sa oled ikkagi suhteliselt nagu tundmatu, mingi tüüp kuskil rabas. Jah, ma kujutan ette, et enamuse jaoks tundub ka ikkagi nii fucking uskumatu, et sa oled normaalsest tööst. Fucking metsa! Siis kui sul on veel see seljakott ka, siis mingi ukerd, et seal proovid mingist puukülest kinni saada, et ennast... Ja niimoodi 20 kilometrit või? Püsti nagu tõmmata. Et siuke... Millal matkale? Kas võib piiritele? Algus seegi. Hetkel ma mõtlesin, nagu ma ärritusin ka natuke, mis mõttes nagu on. Ja siis ta ütleski, et nagu asi on nagu siin. Kui sul on meelduvad vürtsikat asjad, meil on üks asja olemas seal riiulil, millest on minimaalsest efektiivsest doosist tavaliselt piisab nagu päris. No, inimesed, kes söövad vürtsikat toitu, nad ütlesid meile, et me ei ole nagu sellist asja kunagi proovinud. See on siis... Surm. Surm. Ping, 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 ping. Issand jumal. Ära lahtu selle mikrofoni. Ma tahan, see on minu oma. Sa kunagi ei tea. Võibolla enne on seda see on minu lakunud. Oma. Nii. Kaifkästi 40. osa toob teeni siidlippi alkoholivaba destillat, millega siis saab teha väga imelisi ägedaid alkoholivabasid kokteile. Kindlasti saab neid kõige rohkem proovida Kaifis. Suur tänu Brikele, kes sellise ägeda toote maale toob ja meid sellega aitab. Ja alustame oma saatega, teeme kõlksu. Siidlip toonikus. Cheers. Thanks. Cheers. Väikse leedripuuga. Elderflower. Elderflower. Mm. Okay, ASMR või? Kuule, aga nii alustamegi. Meie juubeli podcast number 40. Väikse uue setupiga. Kristo on jälle natuke rõõmsam kui 5 minutit tagasi, sest talle meeldib soojendusi teha. Ja soojendus on ilusti tehtud. Ja meil on täna Romet Vaino, keda mina isiklikult tean rohkem kui metaloodust. Ja ma arvan, et päris paljud ka. Tere! Tervist! Kus juures selle metaloodusega ongi nii, et mõni inimene arvab, et see ongi nagu mul mingisugune keskmine nimi või midagi sellist nagu, et see mõni mu päris nime ei teagi. See oleks nii kikki asju, mis päriselt paneks. 40. episoodi nimetus on Romet sulgudes, või mitte sulgudes, vaid jutumärkidest metaloodus Vaino. Näo, siis kõik teavad. Aga... See metalooduse projekt on ju kuskilt välja kasvanud, on ju? Jah. Kus kohast? Pikk ja käänuline teekond. Pikem lugu võibolla, mis selle, noh, nimetame täna siis seda mingis mõttes ka hellitavalt õitsenguks, et ikkagi enne see seeme peab seal kuskil sõnnikuses ikkagi vaikselt hoogu koguma. Rõhutame, sõnnikuses. Just. Et see periood tuleb ka nagu läbi käia ja minul kuidagi ta nii läks, et tõesti, et ma ühel hetkel ülikool lõpetasin ära, siis tegin ametnikutööd, olin keskkonnainspektor, töötasin jäätmekäitlus valdkonnas ja käisin niimoodi ikkagi ühest kohast teise, aga sees oli kogu aeg mingi selline tühi tunne, et midagi nagu valesti, midagi peaks muutma. Aga mis suunas täpselt muuta, seda nagu ka ei teadnud. Lihtsalt kogu aeg oli see tunne, et on midagi valesti. Ja ühel hetkel viis see mind nagu tegelikult sellisesse olukorda, et võibolla mis ka on sellele metalooduse asjale päris palju nagu tooni annud, et ma üritan ikkagi inimesi ka kuskile rappa või loodusesse viies natukene rääkida nendest looduse, ütleme siis mõjudest, mis on nagu silmale nähtamatud, mis on sellised, no ütleme, psühilised sellised mõjud või inimese psühikat mõjutavad sellised tegurid. Ja see mõte lihtsalt tekiski sellest, et ühel hetkel ma nagu jooksin ikkagi peaga otseselt nagu vastu seina ja see on huvitav, kuidas inimene ise sellises olukorras muutub nagu ise enda suhtes nagu väga pimedaks. Et ongi see, et sa hakkad märkama mingisuguseid imelike selliseid muutusi, et no teil siin eelmises osas vist kus oli see Marko Russiver. Yeah. No, et kui ma natuke kuulasin seda podcasti, siis mul tekis nagu endal mingid ära tundmised. Küll natukene teises formis, aga hakkasid sellised asjad tekima, et öösel ei tulnud enam und, ei jäänud magama. Tööpärast siis või? Ja siis oligi nii, et see nagu järjest nagu kasvas, et kuni mingi hetk oligi nii, et see oli nagu hommikul, kella 7 olid üleval, siis läksid tunniks ajaks, jäid magama ja siis põhimõtteliselt tärksid üles.
aga konks oligi nagu selles, et sa küsisid töökohta ka, et, et ühesõnaga see protsess juhtus, ma arvan, et see on mingi paari nädala jooksul selline, nagu jõudsin sellise kulminatsioonini, et, et sellest magamatusest järgmine moment oli see, et lähed poodi, kuskil riiulite vahel paned asju korvi ja mingi hetk tuleb sul nagu siuke paaniline nagu surma hirm peale, et siuke tunne, et sa oled nagu täiesti nagu, noh, täielik paralüüs nagu, et siuke täiesti seletamatu ja ma mõtlesin sel hetkel nagu, et mul on nagu mingi, no mingi organ on üles ütlemas või midagi sellist, et sul on et füüsiliselt. Annab, signaale sellele. Jah, et midagi on viga. Ja lõpuks oli niimoodi, et ma ühel hetkel olin kodus ja mäletan, vaatsin telekast, ma ei mäleta, kas mingit spordivõistlust, mis iganes, vaatan telekat ja mingi hetk, nagu, ma ei näe seda pilti enam, silmes hakkab niimoodi nagu virvendama. Ja siis ma mõtlesin, et noh, sinna maani ma olin mänginud sellist kõva Eesti meest, et enne ei lähe, enne kuskile arstile ei lähe, ja, et kui sul nagu mingit täiesti surma nagu silmes pole. Ja siis oligi öösel läksin sinna kiiravisse, mingi tädi oli seal valves ja siis ütlesin talle, et siuke tunne, et kohe on minek ka. Ja, see oli, nii, sa elad, kus sa elad? Raplas. Raplas, okei, okay. See oli Rapla haiglas. Ja. Ja rahustas mu maha, istusin sinna ja siis natukene rääkisin, et mis siuke olukord oli mul olnud. Ja siis ta, ma arvan, et ta võis äkki näpu otsast võtta mingit verd ja mingit asju, sest ma rääksin sellest ka, et mul on kogu selline tunne, et nagu hapniku puudus on, et isegi kui ma istun diivani peal, vaatan telek, et mul on selline tunne, et nagu pead nagu hingeldama veids. Ja siis ta näitas mulle seal mingisuguseid tulemusi, mis ta oli saanud, ja siis ma küsisin, et mis need numbrid näitavad, siis ta ütles, et noh, näitavad, et nagu kõik on täiesti korras. Ja ma mäletan, nagu sel hetkel ma mõtlesin, nagu ma ärritusin ka natuke, mis mõttes nagu on. Ja siis ta ütleski, et nagu asi on nagu siin, et sellised inimesi on päris palju, kes tulevad nagu selliste hädadega arsti juurde ja arvavad, et mingi süda ütleb ülesse või kopsud on läbi või mis iganes. Wow. Ja siis, aga äkki te elate destruktiivset elustiili? Ei. Ja, ja. Ja võt see hetk oligi see, et miks ma rääksin sellest ise enda suhtes nagu pime olemisest, et sa küsisid töökohta ka, et umbes, kas ma läksin hommikul tööle. Ja siis ta küsiski, et aga laias plaanis, et kuidas sul nagu eluga nagu üldse on. Ja siis oli nagu see hetk, kus ma hakkasin nagu mõtlema. Ah, kuidas sellega on? Ja, et kuidas sellega on? Siis ma mõtlesin, et nii, et mingi aeg tagasi läksin kaaslasest lahku, siis oli töölt saadeti minema, läksin uuele tööle, see läks ka pekki. Ja siis mõtlen, et... Huvitav, miks? Et hetkel ma ei käigi ju tööl. Ja siis mõtlen, et... nagu terve nagu kombo kokku ongi nagu see, et sul hakkab see domino klotsid hakkavad kukkuma ja minu ajaks oli see nagu täielik siuke silmi avam nagu moment, et sa hakkad ise enda suhtes nägema, et kui kehva seisus ainast nagu mänginud oled. Kui võtta need rabamatkad, mul enne jäi nii-öelda kõrva, kui sa rääkisid, kui palju sellest, mida sa inimestele edasi annad seal, palju sellest on mõjutatud see, mida sa koolis õppisid versus see, mida sa tegelikult oled kõikides nendes töökohtades saanud, kus võibolla ei ole hästi läinud, aga... Ma ise tunnen, et ikkagi sealt kooli asjadest ikkagi väga vähe, et see on pigem selline asi, et suur osa on isiklik kogemus plus siis see, et mulle meeldib sellist kirjandust ka lugeda, populaarteaduslikku, mis on seotud sellise inimese ja looduse vahelise nagu suhtega. Et need asjad kuidagi kokku ja ma ise arvan, et tegelikult üks asi, mis on ikkagi väga palju aidanud ja sellel, noh, nimetame seda siis karjääri redeliks on vist palju nimetada, et see on nagu mingi muu käkerdis. Et sellega, et seal on lihtsalt tõesti see, et ma ühel hetkel tegin hoopis sellise kannapöörde, et ma otsustasin, et ma võtan mingi valdkonna, mis on täiesti nagu uus minu jaoks ja inimesed arvasid ka juba mõned, et kuule, et see on veits võibolla sul midagi on ikka logisema jäänud, et sel hetkel ma olin ikkagi eluaeg on pigem selline väga vaikne või tagasihoidlik tüüp ja ma otsustasin, et ma tahaks müügitööd proovida ja tegelikult need eelnevad aastad enne seda metalooduse asja ma olingi nagu seotud müügitööga ja ma arvan, et see on ka üks asi, mis tegelikult on kandunud sellesse tänasesse päeva nagu üle,
eriti just esimestel aastatel, kui ma seda metaloodust tegin ka. Kui vana see projekt on sul? Nüüd on mingi 3,5 aastat või? Ja esimestel aastatel, kui ma seda tegin, siis on ka see, et sa oled ikkagi suhteliselt nagu tundmatu mingi tüüp kuskil rabas ja mul oli päris mitu nagu oli sellist olukorda, et kus inimesed tahtsid teha mingi oma seltskonnale mingit sellist suvist rabapikniku laukas ujumist nagu sünnipäevana. Ja siis on nii, et sa nagu telefonis saad aru, et nagu kõik on nagu okei, aga midagi nagu, et selles inimese ääles on nagu mingit sellist midagi muretsevat nagu, et ta nagu põem millegi pärast. Ja siis matk saab läbi ja siis inimene ütleb, et tead, ma räägin sulle ausalt ära, et mul nagu oli veits hirm, et need looduse mehed, et sõike, mul tuli silme ette, et mingi selline samalabe pomiseb vaikselt abemesse, et noh, mingi selline. Et ma arvan, et see, et ma seda müügi tööd enne tegin. Mida sa müüsid? Kõike. Põhimõtteliselt ma, seal oli sama asi, et ma proovisin läbi väga erinevad formaadid ja selle esimese sammu eest ma olen nagu ise endale ja mõnele minu võibolla mõjutajale eriti tänulik, et ma valisin, ühesõnaga enne müügitööle minemist ma küsisin ümbruskonnas nii mõneltki inimesed, kes on ise nagu müügis sees juba pikalt olnud, et kus sa alustaks, kui sul nagu background on null, et millest alustada. Ja sealt hakkas nagu tulema välja selline muster, mida noh, ma ei tahtnud tunnistada, tahtsin mööda vaadata, sest paljud ütlesid, et kui sa tahad nagu kohe selgeks saada, et kas sa sobid sinna või ei sobi, et sa peaks hüppama nagu külma vette piltlikult öeldes. Ehk siis mingisugune otse müük, midagi sellist. Ja siis lõpuks oli mingi, nii, et ma... Oota. Paus praegu. Yeah. Mis see otse müügi võimalus on Eestis? Mingi Amway ja Herbalife ja sellist? Need on ka, jah. Aga samamoodi need LHV-ed, kõik muud asjad, mis on kaubanduskeskuses. Ja mina läksin Starmanni müüma. Nii et võibolla me oleme seal kohtunud. See on fucking hardcore. Aga selles mõttes selline nagu äge, et mul oli ikkagi alguses päris suur nagu hirm, et polnud varem sellises olukorras olnud. Kuidas juttu alustada? Jah, aga huvitav oligi see, et tegelikult ma sain suhteliselt alguses aru, et see hirm on ikki suurem kui see tegelik nagu olukord. Et ma sain nagu paremini hakkama, kui sa ise arvasid. Ja sealt nagu kuidagi tekis mingi selline enesekindlus. Ja, et selles mõttes see oli nagu, ma arvan, et kõikidest nendest müügikogemustest kõige olulisem minu jaoks. Kas seal oli mingisugune hetk või breaking point või arusaam sellest, et nii, nüüd ma tegelen alates tänasest päevast ainult metaloodusprojektiga? Sellel oli... Kas selle kohta oli isegi mingi postitus? Või võis olla küll. Ma millegi pärast kind of mäletan, et oli kuidagi... See milestone ära mainitud, et nagu nüüd on kaik ja ma tegelen ainult sellega. Kuskil ma arvan, et see on olemas, sest ma olen järjepidevalt isegi natuke kauem blogi kirjutanud, kui seda metaloodus asja nagu matkadena teinud. Aga seal oli jah niimoodi, et tegelikult hakkas nagu sammult. See oli niimoodi, et mul endale väga meeldis kirjutada ja ühel hetkel oli niimoodi, et kirjutasin kliendile mingisugust selgitavat, mingit pikka meili ja ma olin nagu mõelnud ka kuskil kuklas, et kunagi võiks blogi hakata kirjutama. Ja siis kirjutasin ja see oli kuidagi nii, et äkki ülemus läks selja tagant mööda ja siis kuidagi vaatas, ütles, et kuule, sa ei ole mõelnud kirjutamisega nagu päriselt tegeleda. Siis mõtlesin, et kurat, ma lähen koju, ma hakkab blogi kirjutama. Kohe, from zero to 100. See oli nagu täpselt see viimane piisk nagu. Ja ma hakkasin, see oli vist 2016 alguses, ma hakkasin seda blogi kirjutama. Esialgu lihtsalt panin mõtteid kirja, aga ma mingit hullu jälgijaskonda ei lootnud selle hetkel nagu leida. Aga ma käisin nagu sellisel kontoritööl ikkagi nagu edasi. Aga ühel hetkel oli see, et ikkagi endal nagu järjest see tunne kasvas, et tegelikult võiks proovida ja läbi selle blogi kirjutamise tekis ka see, et inimesed hakkasid ise kirjutama mulle, et kuule, et saaks kaasa tulla, et äkki võtad vahel kaasa. Ja siis elu mängis jah ise niimoodi kaardid kätte, et viimane koht, kus ma töötasin, oli niimoodi, et
nagu ilmselt väga paljude inimeste eludes, et juhtus parim asi, mis nendega juhtuda sai, et nad koondati. Ja. Ja see oli nagu täpselt. Isse nii tahaks väga praegu. Nii tahaks praegu. Et keegi selle... koondaks. Et kui ma selle otsuse nagu kätte sain, siis oli kohe. Ma tean, sel hetkel juba ma mõtlesin nii. Ma lähen koju, ma hakkan mõtlema seda esimest matka sellist plaani ja formaati nagu läbi. Ja see oligi vist 2017 juunikuus ma sain selle otsuse ja juulis tegin esimese matka. Okei, aga nüüd tagantjärgi vaadates, kui sa hakkasid täitsa 100%-liselt oma projektiga tegelema, kas see on nüüdsest perspektiivist vaadates vabastav või sellest on rohkem muid tingimusi ja nurgakivisid ja kõike seda, mis segab? Sest noh, see ei ole safe ju. Ei ole. Sa lähed töölt, normaalselt töölt ära, ja. Lähed fucking metsa või? Sessi. Ma kutun ette, kui palju sõpru sulle oli, kes ütles niimoodi. Nimeta mul üks asi, mis praegu safe on. Safe, noh, jah. Ja tänases maailmas on tõesti see, et seda safe'i on isegi juba nagu raskem leida. Jaa, aga samas, oot, üks viimane asja, mida ma tahan siia lõppu lisada, on ju, et meie oleme nii tihti kuulnud seda, kui inimesed on mingi, kuule, kas sa mingit päris tööd ei taha endale leida, või? Mm-hmm. Mis asja on päris töö? Mulle meeldib see, mida ma teen, on ju. Müügimees. Nüüd seks siis Elisa TV, no Starman ei ole enam. mis tunne see oli? Kas see oli vabastav või seal tuli rohkem vastutust ja kõike seda, mis kuskil taga kuklas ikka segas? Ma ütleks, et mingis mõttes see oli nagu vabastav. Mul nagu tekis pigem nagu see tunne, et jällegi, mis, ma arvan, mis andis päris palju hoogu, oli see, et kui ma need esimesed matkad tegin, siis oli see, et ma oma peas jälle mõtlesin, et panen selle Facebooki vendi üles, et ja siis oma peas mõtlesin, et no võtaks sellise 10 gruppi, aga kui see 3 inimest tuleb, et siis ma nagu loen seda juba alguse mõttes nagu korda läinuks. Aga grupp tuli täis, mul ei mahtunud inimesed ära ja siis ma tegin seda matka mingi 5 korda enne, kui kõik, kes tahtsid, said nagu ära käia. Ja see esimene matk oli nagu matkaraja peal. Erinevus oli selles, et ma tegin seda öösel, et inimesed väga öösel ei kipu loodusesse, et see oli ka nagu sõike väikse nagu kiiksuga asi. Ja ma sain nagu sealt nii palju sellist enesekindlust juurde, et ma otsustasin, et okei, järgmine samm on see, et ma ostan need räätsad, millega siis saab raba peal liikuda, et siis järgmise teen sellise räätsadel ja päikese loojangu ajal kuskil raba peal. Ja see oli päris hea selline päikseline suvi ka, et ilm nagu toetas väga hästi. Ja nagu massiliselt, see oli jõhker, kuidas see asi nagu läks nagu plahvatusena nagu käima. Ja siis oli täpselt see, et mul oli selline tunne, et no nii, et nüüd lõpuks üle kõigi nende aastate on nagu tiigerpuurist välja lastud, et ma olen kogu aeg istunud seal, oodanud. Ja see oli nagu hästi nagu selline vabastav tunne ja tekiski nagu mingi selline võitmatu tunne, et ma nüüd lähen nagu noana kõigist läbi. Nagu mul 22 mai. Ja lõpuks ongi nagu see, et... Kui me panime kõlarit terassi külalistele välja. Ma enne rääksin talle. Yeah. Nii, ja siis... Ja lõpuks oligi nagu see, et ma arvan, et see, et sa saad alguses nagu see suure nagu tõukega minema koha pealt, siis see teeb nagu mingis mõttes asjad nagu lihtsamaks, aga ma nagu ikkagi veits kartsin seda sügist, sest tuleb vihmased ilmad ja ikkagi alguse mõttes ma olin ikkagi suhteliselt tundmatu, et mis saab sellest sügisest. Ja ma nagu vaimselt olin ikkagi valmis, et mingi hetk võib ikkagi päris raskeks minna. Ja no läks ka. Aga vaba lind. Jah, et ma tunnengi, et see on päris huvitav, et kui sa oled ikkagi sellisel palga tööl ja käid seal nagu kontoris, siis ilmselt sõltub nagu inimtüübist, aga kõikides nendes raskustes ma ikkagi nagu tundsin seda, et ma olen igal hetkel nagu ise nagu vaba tegema mingisuguseid otsuseid või tulema välja mingite uute ideedega ja ma sain neid nii kiiresti teha ka, et noh, tuleb näiteks täna õhtul tulla mingi uus idee, aine, põmm, teen kohe ära. Aine. Et see on nagu väga raske, ma olen mõelnud seda, et ikkagi
minna tagasi sellise töö peale, et ma ei kujuta vähemalt tänasel hetkel seda nagu ette. No ikka asjad peaksid nagu liiga putsis olema. Mis sul mingid sellised põnevamad seiklused on või mind huvitad kaks asja, mis on need kõige raskemad kohad olnud ja miks need kõige raskemad kohad olid just selle metallooduse ja kogu see matka asjaga ja mis on sellised paar nagu erksamat momenti, no nagu meil on paari tööst ikka paar erksamat momenti rääkida oma tööst, et mis juhtunud on, et äkki sul on ka mõnda jagada. Jah, mis puudutab seda teekonda, siis selles osas, no üldiselt need on ikkagi olnud seotud eelkõige algusaastatel just selle ilmaga, et ma ikkagi väga hästi minu arust öeldud, et ma just mingi hetk rääkisin matkal ühe põllumehega, kes ütles, ma ütlesin talle, et kuule selles mõttes me oleme sarnased, et kogu aeg muretsevalt vaatad taevasse, et umbes, et milline suvi tuleb, on ja. Sa ütlesid, et selles osas oleme sarnased, aga selles osas oleme erinevad, et mul on toetus, et sul ei ole. et see on mis nagu... oli fair enough, on ja. Oli, jah. Ja, aga kas mingi turismivärk ei toeta siin kuidagi või sa ei ole lihtsalt sellega tegelenud väga? No mingid variandid on, aga ütleme sellest ikkagi ei ole kaitstud, et kui talvel lund ei tule ja jääd pole, et uisutada ei saa ja pigem on selline sombune ja hästi vesine, siis sa pead nagu olemagi hästi loominguline ja algusaastatel ongi see, et sul kuidagi need ressurssi on nagu vähe, et investeerida mingisugustesse uutesse võimalustesse. Ja nüüd sa imad näpust välja uusi teidlist ja paned tõesse. Jah, ja kuidagi oligi nii, et peadki tegema mingisugust väikest altuurat ja kuidagi need tumedad ajad nagu üle elama. Ja aja jooksul lihtsalt tekib sul nagu see võimalus, et esiteks jah, rahalises mõttes võimalusi tekib rohkem ja kuidagi saad rohkem tuntust ja julged ideedega nagu rohkem mängida ka. Et see ongi see, et miks ma siin eelmine aasta või millal see oli, no ossin selle suure selle klämpingu telgi ahjuga, et see on ka nagu ikkagi üks variant, et teha ka vihmase ilmaga matk ära, aga sa pärast saad sooja, et see on nagu ikkagi mõnus. Kas toimib? Toimib, jah. Et seda on hakatud järjest rohkem küsima ja just tundub, et see on selline, võiks mõelda, et klämpingu telki suvi, aga minu tegemiste puhul pigem ta... Mida hullam ilm seda... Jaa, et selline hilis sügis talv nagu, et kõige parem nagu. Et selles mõttes jah. Kas me läksime su küsimusest kuskile täiesti loodusesse? Ei, ma pidin veel sellest ka rääkima, et mis on need eredamad momentid. See oli raskem osa, millest rääkisi, siis need eredamad momentid. Et või siis naljakad, või siis tahaks midagi head kuulda. Mul oli nüüd eelmine nädal, oli just moment, et meil oli neljapäeval äkki üks selline suur matk, päris palju rahvast ja ma pidin kaasama nagu teist matkajuhti ka. Tegime suure grupi kaheks, käisime rava veel matkamas, pärast sõime. Rahvas läks koju ära ja siis mõtlesime, et viimane valgus, et läheks teise matkajuhiga koos uisutama. Hakkasime autost uiske võtma, vaatame, et neli inimest tulevad väga murelike nägudega tagasi. Metsast ja siis autode juurest nagu parklast, et nad pidid ära sõitma Tallinnasse, nad tulid tagasi. Ja siis üks ütleb, et vist pillasin auto võtmed rappa, et kas saaks minna selle teekonna uuesti nagu läbi kõndida. Siis mõtlesime, et no panime uisud tagasi ja viimane valgus, et äkki leiame midagi. Ja siis läksimegi, et ma ei tea, kaua me seal käisime, mingi tund või pool teist, me seal otsisime neid autovõtmeid mingi mitme kilomeetrise raba pealt. Ja siis hakkame viimases valguses tagasi tulema. Siis inimene katsub võtmed tagataskus. Et selles mõttes lõpp ja kõik ja aga... kasutama seda tasuta pikem matkna. et selliseid asju ikka tuleb ette. Ja aga sa töötad inimestega, et me saame sellest väga hästi aru. Jah, no teil ilmselt meie siin... töötame purjus inimestega vahest ja vahest. Tavaliselt nad ikka käituvad väga hästi, aga tuleb põnevaid situatsioone. Et... Mis sul kõige populaarsemad matkad on või mis on nagu läbi aega, kolme aasta jooksul? Kas sul on olnud... mingi programm on sul või?
Ma ütleks, et üks kõige levinum ja mida ilmselt küsitakse kõige rohkem on ikkagi see, et kuigi ma teen mingid kanuumatkasid ja isegi ööbimisega matkasid ja sellised asju ka on, ja kõige rohkem ikkagi tahetakse sellist ümmarguselt 4-tunnist matka, kus sul ongi, et sa kuskil 2,5 tundi oled seal raba peal ja siis näiteks ongi, et külmal ajal me hiljem tuleme kuskil lõkke kohale, et teeme süüa või siis soojal ajal on see, et sa saad ka otse seal matka keskel kuskil raba ääres laukakaldal süüa teha ja inimesed saavad ujuma minna. Et selline 4-tunnine formaat on nagu kõige levinum ja see on nagu aru saadav ka, et see on selline ikkagi põhiklient oleb kuskilt Tallinnast on ja ka, kes ei ole mingi ekstreem matka. Ja et lume helmekast nagu meie Kristoga. Et selline on kõige levinum. Ja eriti nagu praegusel ajal on see, et noh, tundub, et siin on ka see, et ma saan natuke seda põllumehe analoogiat ära kasutada, et teil on hetkel nagu pigem kehvem see asi, aga minu jaoks on nagu pigem hästi praegu. Inimest sa tavad välja minna. Ja, et siseüritusi ei saa teha ja siis ongi nii, et minu jaoks on nagu teistpidi anomaalia praegu, et detsembrikuus on see, et inimesi käib matkal küll, aga ma tean tavaliselt, et on nagu rahulikum kuu, sest inimesed on jõulupidudel. Mm-hmm. Sel aastal nad on matkal nagu, et see on päris huvitav. Kas sulle sinu programmis on mingi ultra hardcore ka olemas? Sest ma vaatasin, kas sa käisid oktoobris nädalaega või 10 päeva käisid? Nädalaega. Oktoobris oli väga kena ilm ju. Kas seal oli kuivaid päevi ka või? Kus käis? 2 oli kuivad. Rabal kuskil. Okei. Ja sa ütlesid, et käis 7 päeva. See oli hea siuke plaan tuli, et ma vaatasin välja, et kus saaks Eestis teha kõige pikema rabamatka, nii et sa ei hakka nagu ühe raba peal ringe tegema, aga et sa läheksid nagu, kui üks raba saab läbi, et siis kohe järgmine on kõrval ja ühest rabast teise. Ja siis ma leidsin Pärnumaalt sellise hea käigu, et ongi kuskil 80 kilometrit ja 7 päeva. Ma olengi teinud erinevas formaadis, erinevates kohtades neid, aga üks selline läbivasi viimastel aastatel on olnud see, et lülitan telefoni välja. See ongi see, et nädal aega oled ise endaga seal. Mm-hmm. Et see on nagu vaimselt päris huvitav kogemus. Füüsiliselt muidugi ka, et ikkagi kui sul see seljakott on ka ligi 30 kilo koos selle fotovarustuse ja asjadega, et siis on nagu päris raske, et selline 10-12 kilometrit päevas ongi nagu suht viimane piir, mis sa nagu jõuad käia. Ja valget aega ei ole ka nagu eriti palju. Et selliseid asju, sellist nädalaajalist asja ma ilmselt kliendile pakkuma ei hakka, aga selles mõttes mul just kui nagu menüüs on olemas see, et ikkagi kui inimene tahab füüsiliselt ennast proovile panna, et siis selline näiteks 24 tundi või midagi sellist, et saaks nagu teha. Aga siia ma nüüd pole nagu päris seda formaatiga keegi tahtnud. Et ma arvan, et seal on võibolla see asi ka, et kes juba on ise võimeline selleks 100% läheb ise juba. Ja. Et võibolla seal on see asi. Okei, mis need valikud täna laias laastus on? Ma saan, et raba läbi lõhki üles alla on nagu võimaldatud. Mis need veel on? Sa rääkisid midagi kanuumatkadest on ju? Jah, kanuumatkad. Siis on ka kombinatsioon olen teinud. Et näiteks kanuuga, siis osad piirkonnad Eestis võimaldavad seda, et sa liigud kanuuga, sul on mingi laagriplats, kus sul ongi näiteks, paned suure telgi ülesse, saad seal ööbida ja kuskil lähed on rabad ka olemas, et sa saad kanuuga põhimõtteliselt kanuu jätta jõe kaldale ja minna rabamatkale ka, et selline kombinatsioonmatk. Ja noh, ööbimisega asjad ka, mis on sellised ripvoodis või hammockis siis teise sõnaga. Saab ööseks jääda 24 tundi. Ja mis veel? Jah, uisutamised ma vist juba ütlesin. Mm-hmm. Ja no, üks asi, millega ma mängin veel ongi tõesti see nagu aeg ka. Et jällegi huvitav näha, et kuidas sa töötad mingid asjad sisse. Et kui ma alustasin, siis mingi hetk tuli see mõte, et minu arust nagu rabas kõige ägedam on käia päikse tõusul või päikse loojangul. Et see suvine näiteks keskpäevane aeg on suht igav nagu. Aga inimesed üldiselt käivad pigem sellisel päevasel ajal. Ja siis esimesel aastal oli ikkagi see ka, et mõni ütles, et see tundub suht absurdne idee, et ükski inimene ei hakka sul Tallinnast mingi kell 2 või 3 sõitma hommikul, et kell 3 või 4 siis nagu sinu kuskil rappa tulla.
esimestel aastatel oli neid inimesi vähem, aga nüüd viimane suvi oli juba nii, et vahel ma ise mõtlesin, et vist ei viitsi see nädal matkasid teha ja siis jälle keegi helistab, kuule, et homme kella kolmest rappa saaks. et see tuleb, vaata, sa nagu harjutad sisse ja paned neid pilte, sest noh, hommik udune ja päike tõuseb ja ilik, see on äge. Et see nagu läheb, jah, kuidagi hooga käima. Nii, aga tagasi seal 7. päevase matka juurde. Ära isegi mitte mõtle. Ma juba kuulsin su äletoonist. ei. Ma lihtsalt tahtsin küsida, et kui kui fucked up see mentaalselt on, see on ju midagi nagu, ma ei tea, selline mentaalselt / psühedeeliliselt aktiivne ettevõtmine. Jah. Ma arvan, et sõltub jällegi ettevalmistusest, et ma ilmselt mõtlesingi niimoodi, et suvi läbi ma olen peaaegu igapäevaselt nende räätsedega seal raba peal käinud, et see on nagu, ma ei tea, olümpiamängudeks treenimine, et sa oled mitu kuud järjest teinud ja käinud ja siis mõtled, et nüüd peaks nagu selle nagu, lõpusooritus või lõpubossi nagu ära tegema ja see on päris huvitav, et võiks nagu arvata, et nagu minul just kui on sisemiselt nagu kõik juba nii paigas ja häälestatud, kui ma olen matkale, tegelikult alati ei ole, et ma panen käe südamele ja ütlen, et ma olen inimene nagu kõik teised ja seal oligi nii, et jällegi, mis puudutab nagu ootusi, et mul oli nagu mingi visioon, et kuidas on selline mõnus päik, selline selline karge sügis omik veits on ärmatis maas, saan pilte teha, aine nägendad fotod. Aga kui ma siin sõitsin, siis oligi lihtsalt lörtsi sadas ja sõike täiega pekki silma. Ja kui ma hakkasin kõndima, siis panin räätsad jalga esimese mingi 100 meetri peal. Mulle ühel räätsal läks üks oluline detail, läks katki. Ja see oli üks komplekt ainult. Jah, mul on ainult üks komplekt. Aga see oligi täpselt nii, et sisuliselt nagu juukse karva otsas piltlikult öeldes rippusse, et mul oli otsustada, et kas ma tahan nagu kindla peale minna, et ma jätan praegu selle katki ja tulen mingi järgmine või ülejärgmine päev tagasi või siis ma proovin tõesti niimoodi lõpuni käia. Et see eeldas nagu seda, et kui sa seal mätaste peal kõnnid, siis on nagu nii see asi, et see jalg läheb sulle igasugustesse nagu ebasoodsatesse asenditesse ja selles asendisse võid lihtsalt selle plastiklambri nagu ära murda. Ja siis see oligi see, et ma pidin nagu võimalikult hästi nagu vastuma, et jalgi jääks mingisse X asendisse. Ja see tähendas ka seda, et kui on see suur seljakott seljas, et siis kui sul tekib see moment, et hakkab juba mingisse ime asendisse minema, et siis sa pigem lased endal kukkuda sinna pikali koos selle kotiga. Märja sitte siis. Jah. Ja siis oligi nii, et püsti sa ei saa, muidu kui sa pead need klõpsud lahti võtma. Ja siis uuesti kott selga tagasi. Õnneks ma nagu liiga palju ei kukkunud, aga neid ikkagi tuli mõnikord päevas nagu ette. Ja wow. See oli jah, see pani nagu veits pinge peale, et ma tahtsin kindlalt selle lõpuni teha, aga ma ei olnud nagu kindel, et see iga samm võis olla nagu viimane. Ja see veits hakkas rusuma ja siis füüsiliselt ka, et ma teadsin, et see on raske, aga kui see kott mul seal seljas oli, siis mõtlesin, kurat, ma ei tea, et see nii raske on. Nagu. Ja esimese päeva veeretsin kuidagi lõpuni ära ja teine päev oli selles mõttes hea, et vist kõige ilusam päev terve nagu matka peale, et natukene said riided kuivemaks, sain kuivatada neid. Ja üks asi, mis mind nagu pidevalt ikkagi saatis, oli see, et nagu mingi sisemine, siuke virisemine, et sa olid tulnud nagu mingi ootusega ja reaalsus ei lähe nagu kokku. Expectations versus reality. Täpselt. Ja see nagu ka võttis päris palju nagu energiat. Ja vahepeal olid need momentid ka, et tulid mingid sellised väiksed jõekesed või kraavid ette, et siis oli see, et pidid riided võtma sellest ära, pakkima prügikotti ja üle ujuma selle varustusega. Aga see oli ka jälle see, et kuna ma käin... See on juba nagu Bear Grylls'i moodi asja. Et see oli ka jälle see asi, et küsitakse vahel, et no miks see talisuplus ja asjad, aga no ma nagu aimasin, et mul võib mingites olukordades seda vaja minna. Vaja minna ja jah, siis kolmanda päeva hommikul oli päris huvitav, oli see, et pakkasin asju kokku ja korra nagu kuulsin lihtsalt tuuline, selline udu vihma sadas, kuulsin nagu mingit
olin päris kindel, et inimese sõnast nagu mingi üks silp, nagu, et see ei olnud mingi looma ajalega midagi. Ja võtsin binokli, vaatasin, vaikus nagu ei ole midagi. Pakkisin asju edasi, siis kui asjad selga sain, siis vaatan, et mis asja, et nagu minust mingi 100 meetri kaugusel on väike grupp matkalisi nagu. Ja siis kõndisin neist nagu mööda ka, siis küsisid, et nagu ka vaatasid mind nagu, et mis, kes sa oled või kus sa tuled nagu. Siis ma ütlesin, aah, tulen mingi 20 kilometrit sealt poolt ja siis küsid, kus lähed, mingi 60 kilti sinna poole. Ja siis nüüd olid ka, et okei, väga imelik. Ja siis läksin edasi ja ilm läks nagu, hakkas siis uuesti nagu järjest hullemaks minema ja kolmanda päeva õhtul oligi see, et nagu hull sõike tuul tuli ka üles ja siis oled selle ämaks, need puud mingi käivad täiega ja siis katus ka lehvib ja täiega vihma sajab. Ja siis mõtlesin, et pekkis, et võiks olin nagu, kohe minna. Ma olin nagu kodus mõelnud seda, et kui tuleb mõni väga vihmane päev, et siis võibolla, et isegi mitte kuskile liikuda, et tiksudagi. Mul oli mingi raamat kaasas, et lugeda raamatut ja niimoodi. Aga siis ma seal hakkasin mõtlema, et tegelikult kui kõik päevad järgmised juhtuvad olema vihmased, siis... Ja see on väga võimalik oktoobris. Jah, väga võimalik, siis ongi see, et mul ei ole väga palju mänguruumi, et mul on teatud hulk toitu, mis mul on kaasas ja ma ei saa nagu stoppi panna. Ja siis seal toimus nagu mingi huvitav mentaalne protsess, et sellel tormisel ööl ma seal ei saanud väga hästi magada ka ja hommikul ärkad üles selles ikkagi vihma lihtsalt sajab ja lihtsalt ei jää nagu järgi. Ja mina olin nagu ise seal magamiskotis olin nagu kuiv, aga siis kuidagi käis mingi klõps ära, mõtlesin, et okei, ma olen nagu suvi läbi räätsedel käinud, ma tegelen selle talisupluse asjadega, et kõik eeldused on nagu olemas ja ma olen tulnud nagu seiklema, et aitab küll nagu sellest ädaldamisest, et vahet ei ole, mis minust nagu välja poole jääb, aga lihtsalt ma pean oma nagu selle sisemise mingisuguse fookuse paika saama. Ja seal nagu kuidagi sündis mingisugune konkreetne otsus, et see asi tuleb nagu lõpuni ära teha, mis tahe sinnaga ja pakkisingi keset seda tormi pakkisin oma asjad kokku ja sealt edasi selles mõttes läks nagu lihtsamaks. See oli siis kolmas päev? See oli neljanda päeva hommikul. Neljanda päeva hommikul, läks sisuliselt pool matka, see oli mingi kahe vahel. Ja siis oli nagu äge, et ma siia aani mõtlen, nagu see on päris nagu huvitav tunne, et tõesti sul oli lihtsalt nagu nii ükskõik, et kuskil vaatad, et mingi põlvini muda lihtsalt täiesti suva kõigest läbi lihtsalt. Et võiks sõukest asja nagu igapäevas, argipäevas ka olla. Tee juures ja Jaa, sõike killer instinkt tuleb nagu sisse. Ja sealt nagu selles mõttes jah, hakkas nagu asi minema. Aga füüsiliselt muidugi päris nagu raske. Et üks asi on rabamaastik, mis on siis laukad ja männid ja näeb selline välja. Aga mida ma nagu päris lõpuni välja ei teadnud, oli see, et matka viimased 20 kilometrit oli siis selline madal soo, see on sisuliselt nagu sookased, siis on need pokku või need sellised mättad ja mingi poole jalani nagu vesi, et sa räätsadel kõndida ei saa, pead saavaste käima, aga seal on lihtsalt see, et põdrad või mingid muud loomad on ära tallunud ka, et vesi on kogu aeg üle saapa ja vahepeal lihtsalt vajud nagu üle põlve nagu sisse ka, siis kui sul on veel see seljakott ka, siis mingi ukerd, et seal proovid mingist puukülest kinni saada, et ennast ja niimoodi 20 kilometrit või? Püsti nagu tõmmata, et sõike millal matkale? Kas võib piiritele? Algus seegi, ma ütlen, et see peab väikeste sammudena. See on päris see algus, jah. Et see kindlasti ei ole iga ühe jaoks, aga mul tuleb läbi nende vestluste tuleb kaitseväest noorem seersandi või seersandi rennak siis, mis oli 110 kilometrit kahe päeva jooksul talvel. Ja noh, see oli ka siuke, noh, ta oli talv, aga noh, seal oli ka neid momente, kus sa jõudsid metsaosadesse, kus nagu siin peaks olema talv, aga siin ei ole. Ja. Külm on, aga lund ei ole, aga kõik need muud elementid on olemas. Nagu vesi. See vesi vesiks, aga tuled lihtsalt vaatad. Sõike paks mets, lumi ei ole korralikult sinna maha jõudnud. Ja siis sul on
mingil põhjusel on tekinud see moment, kus on tekinud selline süvik, kus on siis maasturid ja mingid noh, suured masinad on läbi sõitnud. Ja siis sinna on kukkunud see suur puu risti. Täpselt niimoodi keset seda loiku, et sa nagu ei roni sealt üle, vaid see peab minema see puu alt, aga see puu all vee ja puu vahel on täpselt pea kõrgus ruumi. Siis sa oled lihtsalt seal loigu ja siuke... ma nii armastan kohe seda, mis toimuma hakkab. Sa tead, et sul on võimalus nüüd kas leiutada väga targalt, kuidas sa läbi saada, või siis sa pead minema kuskilt nagu lisa 7 kilometrit nagu ringiga. Yeah. Sest noh, see mets on kõik ümber ringi siuke, et kui sa lähed selle seljakoti ja nende relvade ja asjadega, siis sa jääd lihtsalt kinni kuskile sinna. Nagu sa jääd, noh, me oli konkreetselt peale esimest päeva mingi tüüp. Ja see oli nagu, noh, see konkreetselt talv. Ja mingi tüüp jõudis vahepeatusesse niimoodi, et ta oli ühe saapa kuskil metsas nagu mutta ära kaodanud. Ja siis ta oli tõmmanud, et ta oli võtnud kuivad need sporditossud kaasa. Ja siis ta oli ühes jalas oli saabas ja teises oli siis see sporditoss. Ja siis ma sinna, kapten, kas meil varu saapaid võib kuskil olla? Kaotsin ühe ära. Seal oli ikka, ei no see oli jah, see tuli ka meelde lihtsalt, noh, mõlemad rännakud, nii siis nagu esimene rännak, mis on peale siis seda baaskursust, mis oli mingi 7 kilometrit ja siis see teine, see esimene oligi umbes samasugune, ka mingi siuke septembri lõpp, oktoobri algus, see ma mäletan ka, oli nagu vihma sadas ja sa oled lihtsalt nagu mingi, miks ma teen seda kõike? Aga ma ajatan, siis kui sa 110 kilometri rännak oli, siis oli ka esimene päev oli reaalselt raske. Nagu esimene päev oli see, kus ma mäletan ka, vingusin nende asjad üle, nagu miks ma olen siin, miks ma teen seda päeva. Ja siis mingil hetkel sa lihtsalt annad alla ja sa mõtled nagu, et ma siin olen siin vaata. Ma olen juba mingi 50 kiltsa kõndinud, noh, mis see 60 siis veel, nagu ma teen ära selle lihtsalt nagu. Ja siis ma mäletan, siis, noh, siis läkski full on nagu. Noh, peale selle ma lisaks nagu avastasin siis nagu selle rännakul, et mul on selgroos kaks diski on täpselt nagu nii natukene kuidagi nagu nihkes, et kui ma selle 60 kilose seljakotiga, noh, rakmed seljakot, relv, kõik asjad, kui ma sellega käin, siis see hakkas kuskilt nagu hästi kergelt närvidele lihtsalt tõõrma nagu. Ja siis jõuan kuskil meed punkti ütlema, et kuulge, ilgelt tahaks edasi käia, aga seda aru, mul on selja peal see üks punkt on lihtsalt nagu see ajab hulluks mind, noh, ma hakkan inimesi tapma varsti, kui ma pean seda sama, sõike rõve valu, mis, sõike hästi rõvedat kerg valu, mis käib läbi selgroo nagu. Ja siis tädid olid mingi, no see ei ole midagi hullu, siis mul on siin üks plaaster, ma pean sõike suure plaaster, see on sinna selja peale ära ja kõnin edasi ja läks mingi 20 mintsa mööda ja siis mul on 4-tunnine blackout. Ma ei mäleta mitte midagi. Ja see oli nii tugev plaaster, et tavaliselt pannakse seda siis nagu mingi väiksem tükk. Okay. Ja siis nad olid mingi... See on siis? Ah, jumal, seda teab. Kas arvad, et ma... Valuvaigistitega? Jaa, valuvaigista plaaster. Nagu. Ja seda pannakse muidu tavaline, kuna noh, see oli siis kui häda olukord on, noh, tšikid vaatasid otsa, mõttes, et noh, muidu ma ütleks sulle, et jätta järgi on ja aga noh, ma tean, et te käite nii kui nii lõpuni, siis paneme selle siia selja peale. Ja siis noh, ongi 4 tundi hiljem. Ühel hetkel mäletan, jumala selgelt mäletan seda, kui kuskil mäe otsastub pilt ette ja ma oleks ka... Wow, tüübid, kus me oleme? Kuule, tüübid kõik me... mingi... Kuule, sa tegid siin viimased 2 tundi mingi kukkerpalle, mingi jooksid ja mingi... Noh, panid hullu lihtsalt, noh, karjusid, laulsid, ma mingi... Ja see ei tundunud imelik, või? Ja te olid lihtsalt mingi, aah, okei, okay, noh, tal keeras ära, kõnnime edasi. Kas me baari ei saa selliseks plaastrit, või? Kujutad ette, annad purjus inimesele öösel kaasa, on ju, hommikul ärkab rämeda pohmeeliga üles ja pängs otsa ette ja... Ja kõik hästi. Paned õhtul kohe, kui baarist ära läheb, paned tagumiku peale. Sul on hommikul kindlasti väga hea olla. Väga lahe on ju. Ja päris tore. Nii, sa tõid meile raamatu. Mida me kindlasti loeme läbi, aga kas sul on meile väikest siuksed
sisu tutvustust pakkuda, mida me saame sealt leida ja mida meie vaatajad võib-olla. Miks sa kirjutasid üldse selle? Kus juures sellega on niimoodi, et mõni tuttav ikkagi torgib mind ja ütleb, et, et okei, okay, seal on küll jutud ja kaante vahel, aga, aga no, ma olen välja lubanud ka kus juures ja inimesed nagu, ka vajutavad neid nuppe, et, nii-öelda, et see päris raamat peaks veel nagu tulema. Aga siin on sisuliselt nii, et pigem oli tegemist nagu sellise vormistamise küsimusega, et ma olen ise kuskil 3 aastat, vist 3, ja, siis kirjutanud igakuiseid selliseid lugusid või artikleid sellisesse ajakirja nagu edasi ja mingi hetk nad siis otsustasid, et võiks teha sellise asja, et need kaasautorid, kes neil on, koostöös Rahva Raamatuga siis korjata kokku need enim loetud artiklid ja panna need siis kaante vahele. Nii et selles mõttes see raamat siis esindab sellist mingis mõttes minu 3 aasta sellist teekonda läbi nende igakuiste kirjutiste. Ja ma arvan, et, et see raamat, selle raamatu mõte ongi pigem see, et, et ta käibki need lood, mis ma kirjutan, ongi seotud suuresti ka sellega, mis parasjagu kuskil looduses toimub, et kui sa võtad 1 aasta lood, siis ta käibki läbi terve selle aasta ringi, et talvel on mingid talvematkad ja võib-olla vaimsetest teemadest ka selline vaikuses olemine, et sa oledki seal lööbid seal pimedas looduses kuskil lume keskel ja suvel jälle nagu teistmoodi kogemused, et need on siis seal nagu raamatus kokku pandud ja ma arvan, et see annab nagu aimu minu sellisest nagu üldisest mõttemaailmast, kuidas ma ise loodusega suhestun ja natuke ka seda, et kuidas ma näen nagu nende matkaliste pealt, et kuidas inimesed nagu loodusega mingisugust kontakti nagu otsivad või loovad. Aga mul on küll südame tunnistusel ka üks teine asi, et ma tahakski kirjutada sellise terviklikuma raamatu, mis räägibki just kui nagu selle minu loo, selle metalooduse asja ja need esialgsed komistamised ja siis, kuidas ma nagu selle oma asja seal looduses nagu leidsin ja mida ma ka näen siis tõesti läbi nende, ma teen nagu välisturistidele, noh, kui nad ka nüüd tagasi tulevad, sa plaani seda edasi teha. Et kuidas nemad ka nagu näevad, kuidas nemad näevad seda Eesti loodust ja seda asja, ne? Et aga see on nagu uue raamatu teema. Aga see on jah selline viimase 3 aasta selline läbivaade või selline läbivaade, jah. Okay. Ja. Mis need artiklid, mis teemadel sa neid, miks sa need artiklid sinne kirjutasid? Sellega oli selline lugu, et esimese, oligi nii, kui ma hakkasin neid matkasid tegema 2017 suvi ja tundsin, et mul kirjutada meeldib ja võikski proovida kuidagi ilmselt see nagu suurem mingi agenda või mingisugune missioon ongi see, et ma tahaks nagu seda inimest nagu loodusele lähemale tuua, et üks asi on see, et ma teengi seda täiesti nagu füüsiliselt ja otseselt, et ma teen matka ja meelitan inimesed kohale. Teistpidi on lihtsalt see, et ma kirjutan midagi ja tekitan seda kaudu siis nagu mingisugust isu tulla. Ja siis ma mõtlesin, et mul oleks vaja nagu mingit kanalit, et lisaks nagu sellele blogile. Ja siis kirjutasingi Janek Kuibole, kes on selle edasi asutaja ja tema kirjutas mulle suht kiirelt vastu, nagu ma saatsin mingi näidisartikli. Ta ütles, et kuule, see on täpselt see, mida vaja on. Ja hakkasin sinna kirjutama ja selles mõttes tunnen, et ma leidsin nagu õige koha. Et ma olen nagu saanud head tagasisidet ja mingis mõttes ka oma sellist enda olemasolust siis seda inimeste teadlikust nagu tõstnud. Ja tunnengi, et jah. See suurem missioon isegi vahel võib juhtuda nagu see, et ka sellises võib-olla ärilises mõttes, et no piltlikult öeldes, et sul on siin seina peal nüüd väga kirju assorti igasuguseid jooke ja võiks mõelda niimoodi, et sa tahaks nagu inimestele nagu laiemalt mingisugust joogikultuuri või midagi tutvustada, aga mingi hetk sa võid minna nagu selle õnge, et tahetaksegi näiteks lähed seda õnge, et kõik tahavad sult ainult gin toonikut ja muud nad ei viitsi seda ümbritsevat mingisugust juttu ega midagi kuulata. Mm-hmm. Ja siis sa nagu pakud seda, mida küsitakse, aga sa võid nagu unustada selle oma suurema mingi agenda ära. Ja ma ise nagu tunnen, et nüüd tahaks ka natukene seda laiemat pilti nagu enda jaoks läbi mõelda ja vaadata, et kuidas ma nagu
saaks inimestele veel läbi erinevate nurkade seda loodust kuidagi serveerida, leida mingisuguseid uusi viise. Ja tõesti, et ma arvan, et see oli ka nagu üks põhjus, miks ma sinna edasisse nagu kirjutama hakkasin, sest ka neil on nagu lugejaskond nagu järjest nagu kasvanud ja mingis mõttes ma nagu tunnengi nagu seda vastutust, et ma ei saa lihtsalt mingit loodusjuttu, vahel võin seda ka muidugi teha, aga ka avada nagu mingisugused suuremaid teemasid, no üldse see üle maailma selline keskkondlik teema ja see, et kuhu me nagu liigume, et mingid mõtteid nagu ka sellest, et kuhu Eestis liigutakse sellega, sest viimasel ajal, kui sa vaatad meediasse, tundub, et metsa raiutakse sellise kiirusega ja pannakse mingid suvalised kuused ja männid kasvama ja mis toimub sina kui inimene, kes on looduses seda nagu igapäevaselt sellega nägemas? On ja see metsa teema on päris hell ja päris raske, et ma ütlen ise ausalt ka seda, et ma ise ei pea ennast selliseks nagu radikaaliks, et ma oleks nüüd kuskil selles rohelises nagu äärmuses, et kõik tööstuslik või majanduslik, mida tehakse, et kõik on nagu halb. Aga mul tundub ikkagi, et see nagu tasakaal on nagu kuidagi paigast ära. Et seal muidugi tekib selline huvitav olukord, mitte ainult metsanduses, vaid muudes valdkondades ka, et see teadus on kuidagi selliselt ka arenenud, et sisuliselt nagu iga mingisugune arvamusliider või mingi huvigrupp leiab endale sobiva teadustöö või mingisugused artiklid, mis põhjendavad, et nende seisukoht on nagu õige. Siis seda absoluutset tõde nagu on päris raske nagu leida. Aga mul tundub, et kui ka sellisel kuidagi inimlikul tasandil juba vaadata, siis et võib-olla üks asi ongi puhtalt juba see, et mets on rohkem kui ainult need puud, mis seal kasvavad. Et praegu on lihtsalt see, et kui sa vaatad kitsalt ainult seda palki ja sa võtad selle palgi sealt nagu välja, aga see ülejäänud nagu süsteem ka tegelikult, et sa nagu läbi sellise tegevuse, et sa saad selle palgi kätte, aga see mingisugune, millest praegu räägitakse ka see nii-öelda massiline välja suremine või see bioloogilise mitmekesisuse nagu kadumine, et see on ka natuke nagu selline toomino klotside jada, et varsti lihtsalt see kaob nagu nii märkamatult ära ja minu arust hea võrdlus on see, et üks selline termin on nagu Seneca effekt, see siis tuleb selle vana filosoofi nime järgi, et see effekt siis kirjeldab või tähendab nagu seda, et päris tihti on olnud nii, et ka võtad mingi Rooma impeeriume või mingid kõrgtsivilisatsioonid, et nad on nagu aeglaselt nagu kasvanud ja kui nad on jõudnud sinna nagu tippu, siis vahetult enne seda, kui on jõhker kollaps toimunud, on kõik üli hea olnud, et see kollaps on nagu selline. See ei ole niimoodi, et niimoodi hakkab halvaks minema. Et see on nagu üks asi, mida ma ise nagu natuke võib-olla ka pelgan selles mõttes, et meil seda nagu palki on vaja, aga sellega koos nagu need mingid väiksed ökosüsteemide alustalad nagu hävinevad ja siis see kaardimajaliselt kukub nagu kokku nii, et keegi ei jõua mitte midagi enam teha. Uskumatu ja seda siis arvestades sellega, et Eesti on Euroopas üks rikkamaid metsariike, per capita, per square meter, ja meil on juba perses. Ma olen 2011 elanud poolteist aastat Hollandis. See on fucking rive. Seal nagu metsa ei ole nagu kategooria, et seal on mingisugused reservid, ja muidu sa istud rongi või auto peale ja lähedki Amsterdamist välja, siis on kohe Utrecht, siis on kohe teine linn, siis on mingi küla, teine linn ja niimoodi mingi Saksa lõuna osaline Bavaria välja. Ja sinu sellest tegelikult jutust tuleb ka nagu see asi ka välja, et ongi, et sa, kui sa vaatad seda metsa hästi kitsalt ainult nagu selle läbi selle palgi väärtuse, et me nagu unustame ikkagi selle aspekti ka ära, et see inimene on ikkagi nagu sellises keskkonnas kasvanud, nagu et isegi kui me elame linnas, siis see, et sa saad vahepeal minna kuskile rappa või metsa jalutama, siis see on nagu päris oluline ka seoses ka nende igasuguste vaimsete probleemidega. Minu arust praegu selle viiruse teemaga seoses ka päris hästi on nagu see välja tulnud, et inimesed otsivad võimalust kuskile, et saad põgeneda.
korraks on ju nii teha ja et on nagu mingid väiksed sellised arengud nagu näha, et vaadataksegi rohkem nagu metsa kui sellist ühte mingit ka tervishoiusüsteemi mingit tugisammast, et läbi selle lihtsalt kulutused haigetele ja nii edasi ja kahanevad, kui inimestel on võimalus minna ja ennast kuidagi maha laadida see mingisugune pinge, mis ikkagi sisse tuleb sul sellises ümbritsevas keskkonnas nagu. Sa puudutad see hästi head teemat, mis on just siuke nagu see vaimne teema ka, et kuidas ennast maha laadida ja nii edasi. Et ma näen, et me oleme võib-olla selles suhtes sarnased, et inimtüübi nagu me näeme, et meil on mingisugune probleem, siis meile meeldib, et noh, me lööme ise endale jalaga näkku kohe, et nagu asi kohe, noh, lahendus on probleem, lahendus, probleem, lahendus. Aga kui me võtame nüüd keskmise inimese, kes pigem nende jaoks, räägime sellest, et üksi olemine on hirmus, lisame sinna juurde, üksi metsas olemine on noh, öösel, detsembris. Terrifying on ju, noh. Et kui me paneme need kaks aspekti, millega sina oled ennast väga hästi kurssivind, et kuidas sa soovitaksid inimestel, kes ongi võib-olla väga nagu linnaelus üles kasvanud, tal ongi samasugune siuke nagu stressi seisund, et kuidas ta seda algust peaks tegema? Et noh, ilmselgelt enamus inimesed ei lähe kohe üksi metsa suvalise väikse kahe inimese telgiga raba servale kaheks päevaks sööbima, et noh, sa arvad, et sa oled südari selliselt. Jah, see on, jah, et ta tõesti on nii, et see peaks olema selline nagu on see mingi minimaalne efektiivne toos või midagi sellist on, et sa hakkad nendest väikestest. See klas nagu microdosing praegu. Minimaalne efektiivne toos. Okei, see mõeta meelde. Jätme meelde järgmiseks küsimuseks. Jah, et kui inimesed oled sisse, siis ma ütlen, et tekiilat soovite alustuseks, et see on minimaalne efektiivne toos. Saad alustada. 25 milliliitrit 40 asemel. Ma arvan, et see sobib väga hästi. Te võiks kuidagi pannagi kuskile ülesse ka siit. See minimaalne efektiivne toos. Kus juures, kus sulle meelduvad vürtsikat asjad, meil on üks asja olemas seal riiulil, millest on minimaalsest efektiivsest doosist tavaliselt piisab nagu päris. No, inimesed, kes söövad vürtsikat toitu, nad ütlesid meile, et me ei ole nagu sellist asja kunagi proovinud. See on siis... Surm. Surm. Selle nimi on surm. Selle nimi on surm, see on siis tekiila tõmmis ja see on tõmmatud Carolina Reaper ja Habanero pipredega. Okei. Nii et kui pakub huvi pärast... Kõlab surmavalt küll, jah? Kõlab surmavalt, nii et kui sina roomed või keegi, kes meid kuulab või vaatab praegu, tahate proovida, siis on alati olemas, alati kõigele tasuta igas koguses. Stand up nii mõndagi. Nii, aga mis on see minimum effective dose? Aga mõte on ja selles, et mul tundub, et inimesed jäävad nagu toppama sellesse, et tõesti, et see esimene saam võikski olla see, et sa lähed kuskile matkarajale või... Kas või lähed Viru rappa ja lühike tee minna ja oled seal kõikide teiste inimestega koos, aga siis on nagu lihtne sinna toppama jääda, et sa nagu jäädki sinna. Et mul tundub, et isegi tänapäeval ongi utoopia juba inimese jaoks ka see, et kui sa, ma teen vahel matkasid, siis see punkt on kuskil X kohas, kuskil kruusade järes, ja siis küsitakse, et aga kus seal see parkla on nagu? Siin ei ole parklet. Oleme otse metsa. Ja siis ma olen öelnud vahel ka, et kellel on nagu kuskil kodu lähedal mingi mets, et mine kas või sinna, et sa ei pea minema nagu mingi 10 kilometri kaugusele, aga sa lähed nagu kohta, kus mingit infrastruktuuri midagi ei ole ja lihtsalt nagu vaata ringi, et avasta, mis seal on. Ja see tundub nagu nii nagu veider, et inimesed on harjunud ikkagi mingite viitadega, et kuskil mingi nool näitab ja kuhu sa lähed, et mingi asi kogu aeg peab juhtima neid, aga siis see, et lõpuks, et see nagu ise, et sul tekib selle keskkonnaga nagu mingisugune kontakt. Ja ma arvan, et üks hästi oluline nüanss selle juures on ka see, et need samad igasugused nutiseadmed ja asjad, mis meil nagu taskus kaasas on, siis ma arvan, et see on ka üks asi, mis nagu pärsib seda, et no ma ise tean seda väga hästi, sest kuna mina üritan nagu ka sotsiaalmeedias olla suhteliselt nähtaval, siis ma pean ikkagi teadlikult tekitama endale neid käike, kus ma ei ürita mingisugust videot teha või mingid fotosid jäädvustada, vaid lihtsalt ma olengi mingid tunnid ise endaga ja mul tundub, et lihtsalt inimeste eludes on nagu nii vähe
selliseid nii-öelda slotte või, või mingisuguseid auke. Mul on konstantsest infovoogus sees lihtsalt. Jah. Et, et siis lõpuks, et sa hakkad nagu mingis mõttes ise enda mingid mõtteid kuulma, et, et mul tundub, et võibolla seal on ka see koht, et inimesed ei taha neid kuulda vahel. No, sest see äkki kogemata kas ma olen ikkagi üles. Õige, õige töö juures? Et, et, kas, see ütleks, suhe, kas see suhe on tervislik? Ongi, et hakkab tulema see sisemine hääl, et see võib alguses päris hirmutav olla, aga, aga ma arvan, et niimoodi sa saad ka päris selged nagu vastused mingitele asjadele. Ja ma soovitus olekski see, et, et sa ei pea otsima kogu aeg mingid ilgeid kilomeetreid ja radasid, aga sa leiad kas või mingi X metsa ja teendaga lihtsalt mingi kokkuleppe, et ma mingi paar tundigi näiteks, või esialgu kas või tund aega või kaks tundi ma telefoni kasutama lülitan täiesti välja ja olen ise enda mõtetega, vaatan, kuidas on. Juba kõlab ilmselt. Millega pärast tuli meelde selline juhtum minu sõbranna Katjaga, keda sa tunned ka hästi ammu juba. Et 2-3 aastat tagasi oli mingi, lähme metsa. See oli mingi muidugi. Võitsime auto, läksime kuskile Paunküla metsadesse sinna, nagu, kus ei ole mitte midagi. Ja siis üks asja, mida ta ütles mulle peale seda, kui me juba linna jõudsime, mille peale ma ise ei mõelnud, ta oli mingi, kuule, aitäh sulle, me nagu läksime päriselt ka metsa. Seal ei olnud mitte midagi, seal oligi mets. Ja ma olin mingi, jah, lihtsalt mets on ju. Seal ei olnud viidesid, nagu sa ütlesid, seal ei olnud nagu isegi teid on ju, lihtsalt metsa, puude vahele. Lihtsalt seiklasime seal ringi ja tulime paari tunni pärast tagasi vahepeal mingi snack paus ja jumala tõrre oli. Jah. Ja ma nagu näen ka seda, et, et võibolla, et kuhu suunas me võime ka nagu mingis mõttes nagu triivida, et ongi, et kui tuleb inimene, ma ei tea, kuskilt Berliinist või, või Londonist, on, et see võib olla meie tulevik, on, et no, sama asi, mis sa rääksid nagu Hollandist ka, on, et nad on nagu nii, meie jaoks nii tavaline asi, aga nad on nagu ikkagi, nagu sa oleks nüüd mingisuguse, ma ei tea, mis asja neile organiseerinud. Palju, mis välismaalaste seas sa kõige, või mis välismaalaste gruppid sinu need eksursioone või nii-öelda siiamaani on see olnud ikkagi, ma arvan, et mis mingis mõttes on mind hetke olukorras ka päästnud, on see, et vähemalt nendel esimestel aastatel ikkagi, ma arvan, mingi 90% võib-olla isegi rohkem on olnud ikkagi siseturiste. Aga välismaalased on pigem olnud juhuslikud ja nad on olnud ikkagi sellised rohkem oma pead rändajad, kes minuni on nagu jõudnud. Et mul nüüd küll on mõte, et ikkagi kui selline nähtus nagu turist ükskord tagasi tuleb, et siis, siis ma võibolla tahaks tõesti natuke mõelda rohkem tema peale ka, et ikkagi arendada rohkem selline teenus välja, et ka natukene võibolla mugavam inimene leiaks nagu tee minuni. Aga ma ütleks, et kõige rohkem on ikkagi sellised keskeurooplasi nagu sakslased ja nii edasi. Üks suvi oli huvitav, et mul oli päris mitu nagu perekonda olid Indiast. Nad tulid kuskilt Mumbaist ja New Delhist tulid. Tegin rabamatka, siis need olid küll nagu, et... No kujutan, nende see, jaoks on see täiesti teine maailm lihtsalt. No, see on see, mida sa näed mingi utoopia filmides, yeah. Kui seal ma kujutan, et... Wow. Mis on su enda järgmine top one destination, kuhu sa lähed, kui võib minna? Kus sa käinud oled üldse? Yeah. Kus juures ma olen väga vähe käinud. Yeah. Mul ongi pigem olnud nii, et ma ütleks, et isegi mu pikemad sellised käigud, mis ei ole võibolla päris tavapärased turistikäigud, olid isegi kuskil äkki mingi isegi keskkooli ajal või? Käisin kuskil Dolomiitides, no mingid mägimatkad turnimas ja mingid siuksed asjad. Ja ma ütleks, et nagu need vahepealsed nii-öelda tume ajastu minu elus, pigem need reisimised olidki seotud mingi töö ja mingid selliste asjadega ja pigem nagu Euroopas. Ja ma tunnen nüüd, et see on ka päris huvitav, et kuidas sa hakkad tegema nagu mingit asja, et sa tutvustad nagu seda kodumaa loodust ja asja nii nagu kohalikele inimestele kui ka välismaalastele ja siis läbi selle hakkab sul tekima see tunne, et nüüd tahaks minna välja, et kuidagi see aitab sul asjad perspektiivi panna ja ma ise mõtlen pigem nagu selliste külmade kohtade peale,
No shit. Võttes selle tüübi kaasa. Kui mul on valida, et džungel või mingisugune ikkagi jäine koht, siis pigem siike Gröönima, Island, Skandinaavia põhjaosa, kus juures tahaks Siberisse minna, aga ma ei räägi vene keelt, et... Aidu, lähme. Lähme. Ma just eile vaatasin, üleeile vaatasin ühte filmi, mille nimi on Territoria, ja see oli siis filmitud 2015, mingisuguse vana raam, 60. Raamatu järgi, ja see oli siis Jakutia geoloogidest ja mingi kulla otsimisest 60. Nagu nii mental. Mm. Ja siis, kuna filmis oli hästi palju erinevaid geograafilisi nagu ankrusid, siis ma kohe paralleelselt vaatasin Googlis, kus need kohad asuvad, on ju, ja see on nagu pärapärsas kuskil Kamchatkast üles sinna, on ju, täitsa põhjas, on ju. Ja siis hetk, kui sa Google Mapsid mingist kohta, see on mingi suvaline väike küla, on ju, ja siis vaatad, et kirjas on Seal on praegu 7 hommikul temperatuur -52. Seal on mingi, okei, ja see oli üleeile. -52. Mis see siis on üldse? Nagu? Kui, mis asja siis on? Vaatad neid videod, kui tüübid mingi teevad nalja niimoodi. Sülitavad kaugelt ja maha kukub jäätüklis. No see, kus nad viskavad vette. Vette kukku aurukist. Kohe jääkristallideks. Wow, päris põnev. Kas, kui sa hõksid rääkuma nendest külmades kohtudest, mul tuli kohe üks tegelane meelde, nagu Colin O'Brady, tead, nimi on hästi midagi. Tuttav. Ka siuke põnev tüüp, kes on mingi Seven Summits teinud, kes Antarktikas käis, kes tegid, nüüd tuleb meelde. Kes tegid eelmise aasta novembris Drake'i Väina aeru paadiga. Nüüd tuleb ette, Ma kuulasin ja seda podcasti, kus ta rääkis just sellest Antarktika, sellest asast. Ta oli Joe Rogan juures kaks korda. Päris hull vana on ka. Ei ole. Ta on see, ma jälgin ta Instagramis ka, et me mingi naisega istusime, mõtlesime, mida teha, läksime mingi 8 päevaks mägedesse. Veits jalutame. Mõtlen, kui tore oleks, niimoodi saaks. Aga samas ta elab, kui... Ma kardan valatada praegu, kas Koloraadas või kuskil. Seal on ju nii fucking ilus. Mägedes on ikka hästi tore. Meil ei ole. Miks ei ole? Munamägi. Munamägi. Kas praegu metsades lund on? Enam ei ole. Vahepeal mingisugune väike kirme oli maas, aga praegu ei ole. Ma loodan, et ikkagi tuleb. Kas või korraks tahaks nagu ikkagi selle tunda kätte saada? Eelmine talv oli ju... Ei olnudki. Ei olnudki. Ei olnud. Metsas ka ei olnud. Ei olnud, jah. No ma kujutan... Oli? Ei olnud väga mõnus. Ma tunnen tüüpi, kes on... ta on vist üks Valge Hobusemäe keskuse omanike. Mets see eelmine talv oli... katastroof ja siis märts tuli otsa veel päeva. Kogu nende piirangutega. See oli vets talv, jah. Soe oli hea ja siuke Napoli talv, jah. Pigem nagu meeldis. Nii, aga lõppu tahaks küsida ka seda, et kui me juba teeme selle esimese sammu ja läheme Kristoga minimatkale, kus juures me oleme ju üle päeva plaanid niimoodi kevade lõpus, kui nagu Nii turbo närvis olime kogu selle olukorra peale, me olime mingi, kuule, läheme homme, ehk siis täiesti valmistamata. No vana. Läheme jalgratta matkale. Ja siis me võtsime jalgratta, mina võtsin ta naise oma, mis tuli välja, et kui ma proovisin, siis ma nagu ei saanud väga sellest aru, aga kui ma hakkasin sõitma metsas juba sellisel maastikul, ma olin mingi, okei, see on natuke lühike minu jaoks, et raam on... Väga ebamugav on ju. Ja siis me tegime mööda matkarada Koidulast taevaskojani või? No, taevaskojast edasi natukene. Taevaskojast edasi, ehk see mingi 140 something kilometrit kahe päeva kui ühe vahe ööbimisega. Päris pull oli. Mu pärak pole kunagi rohkem valutatud, see oli väga esmakordne uus kogemus aru saada, et see
iste, mis ma olin saanud koos selle rattaga, ei olnud mõeldud kuskil mägedes sõitmiseks või fucking asfaltil sõitmiseks. Aga jätame need ärmused välja, et noh, mis peaksid olema need must have asjad, et korraks metsa minna? No, isegi kui ma räägin sellest, et leia aega, et kus sa oled telefonist eemal, siis sul see laetud telefon kuskil võiks ikkagi igaks juuks noh, kaasas olla hädaabi mõttes. Ja kindlasti ma arvan, et joogi vett ka võiks ikkagi kaasas olla. Ja midagi süüa. Ma arvan, et need on nagu kõige lihtsamad, kui sa mingisugust rännakut nagu ei lähe tegema. Et pikemal matkal tõesti siis juba on võibolla see, et mingid riietuse elementid ka, et mingid varusokid ja mingid sellised asjad. Ja kui on selline aeg tõesti, et on jahe aeg ja vihmane, et siis mingid varuriided ja mingid vihmakindlad asjad ka. Et sealt tuleb, sõltub juba nagu tingimustest. Aga lihtsalt, kui siis ikka poolepäevane mõnus matk teha, siis tõesti natukene midagi juua ja telefon kaasa ja mingi amps ka kaasa. Ja. Telefon kaasa, aga selja kotte on ju. Jah, näiteks. Mis jalad siin sa kannad metsas? Mul on... See on raudselt mingisugune turbo super. Navy Seal High Quality. Ma olen niimoodi teinud, et iga sügis ostan ühe paari uusi saapaid. Ja... No, kas sellepärast, et nad kuluvad või sellepärast, et sa tahad teist mudelit proovida? Natuke mõlemat. Mõnikord sõltub nagu ka, et mõni laguneb nagu kiiremini ära ka, aga mul on vist jah see eripära, et kuna ma palju olen ikkagi kuskil soos või rabas, nad on kogu aeg nagu märjad ja ilmselt lagunevad selle võrraga rohkem. Ja ma arvan, et osad lagunevad ka sellepärast, et ma olen kohati võibolla laisk hooldaja ka, et ikkagi see mingisugune vaha või asjaga kreemitamine ja tegemine. Et praegu mul on mingid sellised jahisaapad, mis... Enam vähem, kui ma sellel pikkal rännakul käisin, siis vist neljandal päeval lõpuks, kui jalad olid ikkagi suht stabiilselt veeses olnud, siis neljandal päeval hakkas mingi niiskus sisse tulema. Wow. Et selles mõttes päris hästi pidasid vastu. Et aga noh, ma arvan, et tava matkaja võibolla ei pea nii ekstravagantsid saapaid ostma. Palju korralik matka saab maksab? Ma arvan, et sa saad mingi... Kolme sõttiga, Ma arvan, et kui sa oled lihtsam matka, siis sa saad mingi 200 ka või isegi võibolla natuke, noh, sõltubki, mis su see tase on. Väga intrigeeriv, palju sinu saapud maksavad. Ma räägin veel oli, lihtsamatest matkatest. Minu omad vist olid 350 või? Okei. Okay. Sellist. Aga... Sa ei taha mulle öelda, et lihtsama matka saabaste ja ekstreem matka, et saabaste vahem 50 eurot. Ei, 150 eurot. Võib olla küll, ma arvan, et... See, sul on natuke selline nägu, et see hind on see, millega sa ei ole tahtnud endale otsa vaadata. Et sa lihtsalt ignoreerid seda hinda iga aasta ja sa oled lihtsalt mingi, mul on neid vaja. Eks seal natuke on see ka, ma arvan, et... Jah, vajat ei ole, mingi... mõni teeb iPhone'iga niimoodi. Jah, täpselt ongi, et sul on nagu mingi valdkond. Sellest sotus... Enamus Apple'i just, et teevad Apple'i toodetega niimoodi. Jah. Kuule, mina olen Apple'i... Sa oled juut, sa oled erand. Mina olen Apple'i kasutaja alates iPhone'ist number 1. Vaata seda. See, millal sa viimati uue telefoni ostsid? Siis sa ei ole Apple'i klientuur. Sa oled puhas järelturg. Okei, okay, aga no mulle meeldib see, mida nad teevad. Mina pärast on 300 telefoni eest, fuck you nagu. Ma ei ole kordagi, ma tean, et sa oled kogu aeg uuendanud oma Apple'i seadu, ma pole kordagi nende, et sa uut asjust oleks nagu, sa oled kogu aeg mingi okidokis. Kas keegi on kuskilt saanud äkki mõne iPhone'i, mida ma saan osta 60 euroga paremalt, eh? Jah, shout out to see tüüb, kes mul arvuti maha müüs Tartus see aasta. Ma olen tema ka 100 euro pärast 3 nädalat tinginud. See oli reitsuna tüüb vaidlus, 100 eurot oli vahe. Venda lihtsalt mingi, ei, ma ei osta muidu, kui sa ei tee mulle veel sõitja. Mul ei ole nii palju. Ja siis, kuna see oli tööarvuti ja leppisin hinnast kokku, ja lihtsalt, kuule, Kristu, võtta raha kaasa. Lähme Tartusse.
aga mis sa teed? Inimesed on erinevad, inimesed on erinevad. Kus me leiame sind? At Metaloodus on ju... Instagramis, at Metaloodus... Kas see on sinu põhiline kanal on ju? Ma ütleks, et Facebookis on kõige rohkem jälgijaid. Mul tundub. Okei, kui mina kuulasin või vaatasin tänast episoodi, olen mingi fuck yeah, lähen metsa rometiga. Millast ma alustan? Kirjutan 200 eurost ja saabast. Aha. Lähen jahipauna on ju. Vastan varustust mingi tonni eest, sest no, need on ainult saapad. Teeme kaks. Vaja. Teeme kaks tonni. Teeme kaks tonni. Ja varustusega on väga lihtne, eriti alguses nagu üle mõelda, et võid tulla täitsa lihtsates saabastes ka. Aga leidmise prisma, osas... Prisma kummikud sobivad või? No kui lühike, jah, kuigi kummik on päris nagu kehv, matkasaavast on nagu ebamugav. Yeah. Aga ädapärast lühiksel matkal ajab nagu asja ära. Villased sokite värgid, jah? Jah. Okay. Praegusel ajal küll, jah. Kui on kummik, siis peaks olema sõike korralik sokk ilmselt ka sees. Aga leidmise mõttes, jah, et mul nagu mingit spetsiifilist selles mõttes kanalit ei ole, et see ongi üsna, ma ise vahel tunnen, et võibolla peaks suruma inimesed kuidagi rohkem ühte kanalisse kokku, aga praegu on tõesti selles mõttes üritan hoomata nagu kõike, et mõni kirjutab Instagrami, mõni kirjutab Facebooki, mõni saadab meili, leiab hoopis kuidagi kodulehelt mind. Ma üritan nagu igal pool olemas olla. Kui ma tahan liituda olemas ole matkaga, kus ma selle kohta infot saan? Lihtsalt kirjutan või see info on kuskil ülevas kalendriga? On ja... Tegelikult on nii ka, et mul on Facebookis, ma tegin eraldi sellise nagu gruppi, ongi Metalooduse spontaansed matkad. Ja, sest vahel on nagu see, et plaks, vaatad, homme öösel lumi on maas, selge tähis taevas, täis kuu, äge siuke miljöö, siis ongi see, et lihtsalt kiire reageerimine. Ma panen sinna gruppi info üles, homme minek ja kes tahab tulla. Millal sa sinna postitasid viimati? Nüüd pole ammu postitanud. Sellepärast, et ma ütlen, et ma tunnen, et ma pean natuke tekitama ruumi selle jaoks, et praegu on see, et nii palju broneeritakse, et siis just kui ka, et tegelikult ma tahaks olla teiste jaoks ka natukene olemas, et siis tekitaks kas või igakuiselt, et ma teen näiteks ühe sellise avaliku matka, kus iga üks saab liituda, et ei ole ainult see broneerimisvärk. Broneeritakse pigem nädalavahetusel või nädala sisse? See on aasta ringselt nagu muutuv, et ma ütleks, et selline suvine aeg, kus on inimestel on puhkused ja asjad, siis pole vahet nagu. Ja praegu detsembris on näiteks ka see, et kuna on ettevõtted põhiliselt, siis on nädala sees isegi, ma ütleks, rohkem. Ja nädalavahetusel on nagu eraisikud. Et eraisik broneerib rohkem nagu nädalavahetusele ja ettevõtted nädala sisse. Ja ma ütlekski, et ettevõtete see kõrga aeg ongi selline tavaliselt sügisene aeg, et tullakse tööle tagasi, siis tahaks kollektiiviga teha pärast puhkust midagi koos. Sisse juhatus tööhooajaks. Wow! Mis sa arvad, Kristo? Praegu, kuidas teil broneerimine on? See peab olema mingi minimaalne gruppi suurus või kuidas sa... Sellega on... Jah, tegelikult on niimoodi, et mõni inimene ütlebki, et aga ma tahan tulla ainult kahekesi koos oma kaaslasega. Ja siis, kui tema on nõus nagu hinna mõttes, eks ma üritan ikka nagu tulla vastu, sest mul endale on ka nagu, võibolla see ei ole majanduslikus mõttes kõige efektiivsem on. Ja siis sa rohkem aega pühendada neile. Jah, et kuidagi see personaalsem asi, et see on nagu minu jaoks ka oluline. Et siis nende jaoks ikkagi on see oluliselt kallim, aga ma ütlen, et tavaliselt see väiksem grupp on isegi selline, ka 4-5 inimest on täiesti nagu okei. Ja ma arvan, et see on kogemuse mõttes ka nagu sõike hea. Et kui tuleb mingi 20 inimest, siis noh, see ongi sõike ettevõtte üritus, et ta on nagu, sul ei teki sellist... Bondi. Jah, bondi. Aga kümnekesi sõike 7-tunnine matk. Ütleme, mingi sõikse väikse söömise, aga palju selle ummäärane hind on? Ma tean, et seal on varieeruvusi, aga... Jah, seal sõltub mingitest detailidest, aga et kui ma võtan nagu selle kõige levinuma testi, et sõike 4 tundi, no ütlemegi näiteks 7 inimest, ma arvan, et siis koos sooja söögiga see jääb, ma arvan, et 250-300 vahele või, umbes niimoodi.
et ta tuleb mingi inimese kohta mingi 40 eurot ümmarguselt. Sõltuvalt siis sellest, et mida tahetakse täpselt. Very reasonable. Nii et kõik kontorijutid, kes te praegu kodukontorites istute. Ja mitte sittagi ei tee. Meie arvates vähemalt. Lapsed jäävad koju. Nüüd on veel igavam. Mitte midagi pole teha. Kõik kolm last on kodus. Töö on vaja ära teha. Niiku nii igablete. See oli see mädapunn, mida ma võtsin. Ja nii et saab kirjutada ja elistada ja... Ja metsa minna, Kristo lõpetas see paska ära. Shout out to Riigikogu. Aitäh, et tulis. Hästi tore oli ja ma arvan, et jällegi, ma ei tea, kas meil nagu praeguse olukorra ja igavuse pärast või meil on tõesti kogu aeg nii palju küsimusi oma külaliste juurde, et külalistele, et võiksime ka... tunnikese otsa veel teha, pool teist on täis. Ja millalgi teeme kindlasti ühe läbi kaifi ühe metsamatka koos soojade kokteilidega ja särkvärki. Ja... Bau! Äge, näeme metsas. Näeme metsas. Ja, aitäh, kutsumast. See ja. Ping, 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 ping.